Alah, tanyoe hana cara laju na. Pane na cara jih? Uroe raya tanyoe, bajèe teuh hana. Di luwa teuh tan. Nyang awai dong ka abéh sarat dong, laju. Nyan, jinoe hana péng ni lagèe keujadian baroesa idéh di Matang. Keujadian idéh baroesa di Matang, gok-gok karap keunong utak ngon parang. Gara-gara lôn trôt honda. Kajak jak polisi. Honda droe teudumpui droe kajak jak polisi. Ini yak tak keunoe nyoe. Hana, ya, pane na jeuet jih lagèe nyan, ya. Bung ya, ya. Nyan ék mandum, nyan. Pane na tak pike, ya. Kajak peugah nyoe jih, nyoe jih. Pulang pulen, pulang pulen. Nyan hana meutak deungoe, pih nyan tanyoe péng, péng droe teuh. Gaki, gaki droe teuh, jaroe, jaroe droe teuh. Tanyoe urusan teuk sagai. Pokoknya urusan nyan jak droe, peue jak droe keu tanyoe. Na talakèe péng mak jih tapeuleueh honda. Hana. Jak drop droe, jak drop keu tanyoe. Nyan. Baroesa kulakèe tak gigi. Jadi keujadian jih soal trôk polisi nyan peunyeubab jih peue, Pak? Bèk tanyong bak lôn nyoe, tanyong bak lôn nyoe lôn ka kong polisi. Ipak, gurèe, jih komandan. Ipak komandan. Oh. Jih tungkang mat patoka jih. Putra Bireuen asli. Oh, misalnya saya Bapak polisi kan? Kayak mana kejadian sampai-sampai Bapak bisa membakarkan motor sendiri? Kayak mana tu kejadiannya? Saya mau ilah-ilah, Pak. Oh, mau ilah-ilah. Ya. Oh, sampai-sampai saya mau ilah-ilah, mau tot-tot Honda. Sampai-sampai Bapak hilap kayak gitu, kayak nyamuk kena rendap. Bukan kena rendap. Virus corona. Tapi virus corona. Virus corona udah mendekati Bapak, Bapak segera pergi ke Rumah Sakit Zainal Abidin, sedang menerima orang baru. Bukan orang baru, tapi orang awal. Oh, udah pernah Bapak di situ ya? Ya, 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 ya. Berapa bulan dah, Pak? 5 biji. Oh, 5 biji itu dak ke mana tu rumah sakit itu ya? Iya. Pantas Bapak agak mirip pasien baru di sana, eh? Macam mana pun pula dia, ya? Gara-gara Bapak, aku jadi putus kawat sekan. Kon kawat putus. Tapi kawet. Jadi kayak gini. Kawat hitam, kawet hijau kan? Ku pantôn saboh keu ureueng hana paih deh baru teubiet rumoh sakét Zainal Abidin beuh. Kawat putôh karena nyabu. Bulèe punggong itam karena ganja. Wab tanyoe hana ubat, duek malam lagèe aneuk manyak keunong dawa. Tajak u glé, tajak koh padé, tajak u blang, tajak koh kacang. Meunyoe kah nyang kajak meusyawarah ngon lôn nyan cit hana meucara pih nyan. Ya, Bapak volumenya kurangin sikit, ya. Kalau 100, 80 kayak gitulah boleh. Oke, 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 oke. Jadi meunoe, baroesa kan? Ilôn kujak keu padang. Ma kajak peugah lôn ureueng pungo, kajak peugah lôn ureueng bangai. Kajak peugah di polisi ureueng nyan ni, lôn ureueng pungo, lôn ureueng bangai. Jadi troh polisi ini ya drop lôn baroesa gara-gara kutot honda. Man berusaha ya droe geutanyoe sabab honda, honda droe deh tanyoe, péng, péng droe deh, jaroe, jaroe droe deh. Kiban nyang pun tapeugöt, tapeugöt tanyoe, beutateuk, beutapeubloe. Saya apakan kan? Beutatak, beutatik lam krueng. Selaku wartawan, dalam keadilan tidak boleh kayak gitu membakar motor sendiri karena itu dianggap pasien Zainal Abidin. Hana nyan. Bèk kajak patéh nyan. Kawat cit. Nyoe meunyoe tajak bak hakim kan? Jih salah nyan. Keupeue jak drop geutanyoe, tanyoe honda droe teutot. Karena nyoe meusieng nyan. Buka. Kaseb oh noe keu mantong. Nyoe, bèk neutuwoe, neusagai, neusubscribe channel YouTube video channel Murtaza Aceh. Dari Matang geulumpang dua. Ya, sebut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum mengucapkan assalamualaikum, Bapak bilang ini, selamat kepada pasien Zainal Abidin. Subscribe. Simpan aju. Ka beres.